ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมเอาวันนี้เรามาต่อกันเลยดีกว่ากับเกมต่อไปนะฮะเจอกับ Warrior It's the 2K Sports pregame show. NBA on 2K Sports, Ernie Johnson with colleagues Shaq and Ken Smith. Tonight we'll see the Golden State Warriors as they play against the Miami Heat. A lot of W's recently for this Miami team. ผู้เล่นจากทางฝั่ง Warrior ดูรองเท้าซะก่อนไปเลยไปพูดพร่ำทำเพลง Let's go วันนี้เรามาเยือนนะฮะมาเยือน Golden Stateดีฮะเปลี่ยนบรรยากาศเล่นในบ้านหลายเกมแล้วลงสักลูกก็ยังวะเนี่ยลูกนี้เมื่อกี้ลงแล้วลูกนี้ไม่ลงแล้วก็เอาเขียวก่อนเป็นกักเอาเลิกได้แล้วไม่ดูครับไม่ดู Welcome to 2K Sports for another edition of NBA Klay Basketball. Thompson.Kevin Harlan here along with analysts Greg Anthony and Steve Smith, and we'll be hearing from DA along the sideline all game long. It's the Miami Heat facing the Golden State Warriors. And Stephen Curry continues to remain sidelined with the injury. Yeah, and that news, Kevin, means this team faces a tough challenge. The production's going to be missed. And it's not a problem that you can just wave a wand and make go away. This is when everybody on that bench has to really band together. So true. This is a huge opportunity for those guys on the bench to step up. บังไว้แล้วอิกุดาล่าชูด3 แต้มไม่ลงครับ It'll be fascinating to see สติลได้อีก So the opening lineup for the Heat, Dragic and Waiters, they're the backcourt. Jonas Jerebko out there with Whiteside, and it's Banks in at the 3 slot. Now here's Livingston. And Steve, when you reach this midway point of the season, the All-Star break approaching, how many teams are looking forwardเดมอนกรีนเข้ามาชูด2 แต้มไม่ลงรีบาวโดยแบงค์นะครับเจเลโปส่งให้กับดราจิกขึ้นเลยอัพโดนบล็อกบายเมื่อกี้ดราจิกรีบาวได้ลงไหมครับลูกนี้ลงครับ Having this week-long All-Star breaks now, it helps the body, it helps the mind, and a lot of these teams, it gets them back on track. Kind of hit that reset button, huh? Yes, I've been hitting that a lot. 3 แต้มไม่ลงครับ Yeah, you love the solid screen, but what you hate is just the inability to finish. ไม่มีสตีเฟนเคอร์รี่เพราะว่าสตีเฟนเคอร์รี่เจ็บอยู่นะฮะได้ฟาวล์ด้วยครับเดมอนกรีนนะครับทำฟาวล์สั่นแรงไว้ลงไว้ละลงครับผมลูกแรกลูกที่2 Well, it's a great time. He's a great teammate. I think he's influenced by Popovich. Attention to detail. Both are very measured to their approach to things. But the one thing you have to really say that you really link those two together, they are funny. Now here's Livingston. เมื่อกี้กระโดด A 13-point game against Philadelphia.Sean Livingston's court vision is amazing. Being able to hit the open guy right on stride. Here's Dragic. Good ball movement here by the Heat. Banks against Iguodala. It's Banks. ไม่ลงอ่ะโดนบล็อกได้อะไรกันเนี่ยครับ Banks against Iguodala. เมื่อกี้นี้สมกับเป็นสุดยอดเซนเตอร์นะฮะหมายถึงว่า
สุดยอดนี่หมาย Just ถึ a ง tremendous ผมว่าเขา display of strength by Iggy. เหมาะมากอะ Always ที่ a มาอยู่ threat to วอ convert ริเออร์ even with the contact. First trip to the free throw ฟอ line ร์ม for การเล่น him ก็ tonight. ถือว่าดีครับ And so far this season, it's been average at best at the line. Only 71% as a shooter. แถมไม่ค่อยเจ็บด้วย The free throw drops for Iguodala. The charity stripe is far from the strongest part of Iggy's game, but he will hit him in crunch time. The Heat have gone 2 for 4 from the field so far today. ส่งมา Pass to Banks. เอ้ยเดี๋ยว And just under Bye. 2.5 minutes elapsed here in the first. Right side a screen. Off the pick. ไว้ซ้าย Rebounded by McGee. You know what? He tried to ทำไม lay ต้อง it รีบ in ขนาด at นั้ the นด้วย point ไว้ of ซ้าย attack. There's too much defensive pressure on that play. Livingston kicks to Iguodala. Feeds it to Thompson. McGee a screen. ตอนนี้อยู่ Thompson ที่ทอม dishes สัน to ทอมสัน Green. ส่งให้กรีน 6 to shoot. กรีน2 They แต้ม now ลงไป take the lead. And when he gets going from the mid-range, he usually buries them. That's his shot. Waiters passes to Urepko. The feed now to Banks. สักทีนี่ Throws it down. Ooh, he put a little ต้องมีสัก extra วันที่เป็น on ของ that เรา one. He does. He doesn't usually finish soft either. Obviously, he can when necessary, but Okay. not that time. กลับมานำอยู่1 แต้มเหมือนเดิม Iguodala kicks to Green. ดูอยู่ที่กรีนส่งให้ทอมสันก็ส่งให้ First กรีน quarter, we're about 3.5 minutes in. กรีน Pass to McGee. McGee. Over to Repko. And a lot of contact on that one, so he'll shoot 2 here. ได้จูดฟาวล์นะฮะ And it won't be easy for the Warriors to keep everyone on their team for the foreseeable future. But as long as Steve ส่ง is ลูกแรกเอง ลูกที่ 2 ไม่ลงหรอก title threat, no doubt. ลงเลย Are we looking at a dynasty here, Smitty? You know, Kevin, they have a chance. Their core players on this team, they work so well together. They will always be in contention. They will be able to sign vets for cheap for a long time. It could be a while before someone takes them down. Now here's Banks. หมุนตัว He's coming off เฮ้ย an unbelievably high ส่ง scoring ให้กับ game. ไว้ซ้ายส่งคืนมา เราก็ Down it goes, his third basket. He's เสียง now ขึ้น 3 เอ for งเลย 4. Golden State's gone 0 of 2 from deep here. Livingston dishes to Iguodala. ดูตัวเราเตี้ยไปยังไงวะทำไมกระโดดทำไมยืนสแตนดิ้งดังไม่ค่อยได้ Stolen by Thompson. ความผิดกูไหมเนี่ยฮะอิกุดาล่า Iguodala with the basket, the assist by Thompson. Iguodala's got 5 now. We've seen the lead change hands quite a bit in ลา this จิก one. ส่งมา And guys, I think each team knows they can win this game. Just a matter who can catch กูดาล่าเหรอ And DJ throws it down. เมื่อกี้ก็เมื่อ You กี้ saw เหอะ the hit there ดู on the ฮะ finish. Some guys would have been taken out of the play, but DJ stays in rhythm. Warriors have gone 50% from the field to this point, 4 of 8. เจอเทพเข้าไปเป็นไงอึ้งแดงสิ Livingston passes to McGee. Back to Livingston. ลิวิงสตัน He kicks to Green. เกรนเข้า To มา the paint. ลิวิง Here's McGee. เราบล็อกเมื่อกี้ And there's a certain art to blocking นี่เราบล็อก shots ตัว without เซนเตอร์เลยนะ fouling. DJ with perfect timing. And DJ throws it down hard. And you gotta love สุดยอด watching ไหมล่ะ DJ take advantage of these opportunities. When he ดัง has อั a ดหน้าไปอีก chance อะ to finish, he is going to drop the hammer. And that was คือ under จังหวะ Armour มันพอดี bringing นะฮะ that จังหวะ replay. ที่เมื่อกี้ขึ้นไปแล้วเราก็ขึ้นไปพอดี And มัน what ก็เลย a play it was. บล็อกได้ทันพอดี And the Warriors decide to take their first time out here, coming off that loss against Philadelphia. Yeah, guys, they were forcing it a bit in that one and shot a relatively low percentage because of it. But you have to give them credit for being aggressive. The problem is they play too much hero ball. You have to be willing to make the extra pass. Catching up on the changes for Golden State. Jones checked in for JaVale McGee. Bell comes in for Draymond Green. Darius Miller, he's checked in for Andre Iguodala. And it's Patrick McCaw in for Klay Thompson. Here's Banks. Winslow, good. And the layup's good off the ช้า glass. ว่ะ And it's coming easy จัง for หวะ them นี้ right มันต้อง now. เร็วเว้ย 5 baskets in a row เนี่ย in the โอ้โห paint. Warriors trail by 3. เรานำอยู่3 แต้มนะฮะ 16 We've 13 got 128 Miami left here Heat. in the first quarter. Here's Livingston. First shot, first basket. He's out of the blocks fast. Not sure who ฤดูกาล designed หน้า that มาอยู่ play, โกลเด้น but ดี he ไหม makes วะ it count.
For Miami, they've gone 7 of 11 from the field to begin the game. คือต้องอยู่ทีมที่ตัวเตี้ยเยอะๆไว้จะได้ไม่ต้องเหนื่อยทำอะไรคนเดียวแบบนี้ Very soft on his turnaround and pull-up shots. Great vision, solid defender. He pretty much does everything well. Warriors have gotten 6 of 11 shots to go down so far. Pretty nice shooting. Passes it to Jones. ส่งให้มาคอ Here's McCall. Richardson cover. ส่งให้เบล Here's Bell. เบลชุด It's ไม่ลง hauled in ฮะ by the Heat. And ดิ with ชิงสัน Livingston, ส่ง you มา have to remember that his career was แล้ว nearly ended by a เราก็ devastating knee injury. Many players wouldn't have attempted to come back Contact from an เข้าไป injury อีกรอบ like หนึ่ง that, but Steve, he has, and he has found success. Kevin, it's hard not to cheer for a guy like Sean Livingston who has gone through so much. นำไป You 5 wonder แต้มแล้ว how ครับสำหรับ great ไม he อา could มี่ have been if the นำโกลเด้น injury สเตท never เลือก happened. เบลชุดอีกครั้งห I นึ่ง see him. ลง He นะ could have been playing or would have been an all-star in this game. And a lot of scoring here early on. This is the type of game the fans love to see. I love it. Really, both teams running plays that fit the personnel, going back and forth. 6 seconds separating the shot and game. Oh, yes. But here's where you need a lot of body control. DJ gets the hit on that drive and converts. กองเชียร์นี่เงียบเลยนะกองเชียร์โกลเด้นสเตทเบล kicks it out to Jones. ลิวิง 1 ตัน second left, and the shot goes in. Defense all over Sean Livingston. But with his size at 6'7", หมดควอเตอร์แรกครับผม And so it's DJ making highlights for Miami. Going on an absolute rampage, piling in the points. He dictated the pace of the entire quarter. And we'll be right back after this. อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน And we've seen some big scoring numbers of late from DJ. He's going to make some shots. I was looking at his last couple games, and when guys get up... Not to disagree, but don't look here for the Warriors. Okay. JaVale McGee's checked in for Jones. Green comes in for Bell. Andre Iguodala is checked in for Miller. And it's Klay Thompson in for Sean Livingston. Iguodala is at the 3, with Green playing the 4. McCaw is out there with Thompson. And it's McGee in at the pivot spot, manning the middle. So that's the group out there for Golden State. Now Whiteside, after the missed 3 from Klay Thompson. Whiteside, a screen on Iguodala. Thanks. And a foul on the shot. Got him on the way up that time, so he'll shoot 2 right here. Steve out there in the NBA. Many of them will drag you down to the block. Which guards would you least like to go up against in the post? I would say Dwayne Wade, because I've got a chance to play against him in the post. Some of the guys now you look at, Sean Livingston, Devin Booker is a sneak peek for me. They say he's a shooter, but you got to watch him down the low post. DeMar DeRozan can make a living down there. Those are the guys that stand out for me right now. Tough guys, tough players. อิกุดาล่าชุด3 แต้มไม่ลงฮะแม็กกี้รีบาวได้แล้วเราก็ทำได้กู๊ดฟาวล์เลยฮะ He finished with 51 points and was his usual dominant self on the glass. His numbers were off the charts. He was unguardable and he knew it. เป็นการตัดสินใจที่ Kevin, back to you. Thanks very much. He's one of those players who can do remarkable things on any given night, in any given game. That was a special game he played. And it wasn't ว่า just แล้ว the ส่ง performance, ยาวให้กับ guys, ดรา but จิก really ดราจิก his ขึ้น preparation. เลย์อัพ He ไม่ลง knew the แต่ right รีบาว way ได้ to ขึ้นอีก attack ครั้งหนึ่ง in every ไม่ได้ situation. And that was the beauty of it. His ability to read and react to whatever they threw at him. McCaw kicks to Thompson. ทอมสันเลยทอมสัน And there's the pass to Green. มือยิง3 แต้ม Screen. ที่ Here's McCaw. ถ้าแม่นถ้าวันไหนแม่นก็โคตรแม่นเลยนะฮะสำหรับเลย์ทอมสันถ้าวันไหนไม่แม่น And Green is ก็ไม่แม่น always นะ looking to swing the ball ก็ for คือ the ไม่แม่น best เลย open shot available. He'd have gone just 33% from the field in what's been a cold second quarter for them. It's 3 of 9. เข้าไปเอง Here's Banks. Look at that. Nice. ดูครับ Oh, he got fancy. เมื่อกี้ขึ้นมาบล็อกแต่ไม่ได้นะ Trying ฮะ to give them the momentum boost they need to break this game open. ถึงกับต้องกระเด็น McGee a screen. McCaw the pass to Iguodala. ที่อิกุดาล่านะครับตอนนี้อิกุดาล่าออกขวา
McGee a เลี้ยง screen. เข้ามา Baseline ชุด jumper. 3 แต้ม And 2 with แต้ม that, the Heat lead Lộn is đuôi cut to vậy. just one on the basket from Iguodala. Andre is a very dangerous Đừng đi player chơi. in pick and roll. His explosiveness, his shooting ability is a crippling combination. The dish to Jerebko. เรมโก้ส่งให้ Dragic ดรา kicks จิก to Jerebko. Good เรมโก้ ball ส่ง movement กลับ here มา by ที่ the แบงค์ Heat. แล้วแบงค์ก็ขึ้นเข้าไป Good. Beautiful. Beautiful. ได้ฟาวล์ด้วย He นะฮะ did it with great body control. DJ absorbs the contact, completes 3 the แต้ม play, now goes to the line for a potential and one. Miami shooting their 7th attempt at the foul line in this สั่น one. อีกแล้วฮะ He throw good, DJ. Yeah, Bên nice job of 35 แต้ม drawing the contact and creating 35 ต่อ 31 opportunities. นำอยู่ 4 แต้มตอนนี้ ถือว่า McCaw, the ยังไม่ pass ปลอด to ภัยนะครับ McGee. Here's McCaw. ยังไม่ปลอดภัย McGee a screen. เมื่อกี้พยายามเข้าขึ้นโดนบัง That's short off the rim. มีบาวนะฮะดราจิกเข้าไปแน่นอนเอาดราจิก3 แต้ม เรียบร้อยครับผม Another one for the Heat. 2 แต้ม You นะฮะ know, we preach เท้า it เหยีย all ด the เส้น time. Unselfish basketball. DJ making the extra pass to a wide open teammate. กูดาล่าอีกกูดาล่า Here's McCaw. Team He's McCaw. guarded by Dragic. แต่เขาเอา Knocked it away. โดนสติลฮะ Jerebko dishes to Banks. ลงไหมไม่ลงนะแต่ว่าได้ฟาวล์ Two chances at the free throw line here. Well, this is what happens when you're pushing the action. DJ เราฟรี calls โท the รไว้ foul ก่อน call. ฮะ And it'll be his 4th time going to the free throw line in the game. And how good has he been at the line? Bell is checked in for JaVale McGee. And he's given them a good contribution at the line tonight, getting there a Iguodala. lot and delivering on his opportunities. Here's ที่แม็กค McCaw. อนะฮะ He's coming off a 13-point game อยู่ against แล้วล่ะ ชุด And no ไม่ลง one on defense could stay in front of him. He continually got pummeled and kept getting back to the stripe. Now here's Waiters. After the miss from Andre Iguodala. 3 seconds separate the Sẵn shot quá. clock and game clock. Back to Waiters. Outside Banks. ดราจิก Just 5 to shoot. Whiteside kicks to DJ. And DJ throws it down. ทำไมดราจิก You're ไม่เอา right. 3 That's แต้มเล another ยวะ one for DJ. He's definitely got it going นำไป tonight. 10 แต้มแล้วนะเคลย์ทอมสัน Thompson ชุด inside the line and would have Mấy lùng pounded này. it fallen, but it's offline. Thank you, Kevin. Now, you have scored very efficiently in the first half. So what has the mindset been? ก่อนนะ Well, you know, I've tried to stay. Thank you, David, for that interview.ประโยค And we'll เดิม see ๆ you ฮะ back ไม่ต้อง here ดูก็ after ได้ the break for third quarter basketball. ขอเดลี่คอซิงพรอแบมพออัสฟอร์เอาสารจริงไงยังไม่เห็นมันชูดเลยนะแล้วที่ออนพีแล้วขอเอาอย่าปล่อยให้มันมีพื้นที่ว่างในการชูดนะฮะ Look สำหรับ at แม็ก DJ คอ in this one. He's been everywhere. And I love the game plan. In that จริงๆแค่เราลงเล่นไปนี่ก็ really valued each possession. no problem You เลย know นะฮะ what? It's hard to do. Staying focused and disciplined with your approach. Third quarter action. Here, Get going Livingston. right now. Brought to you by Gatorade. All fueled up and ready to go. Here's อิ who's บูดา on ร่า the รับลูก floor. ไม่ดีเองนะครับเมื่อกี้ On the court for the Heat. อ้าวเวเดอร์ Dragic 3 and แต้ม Waiters, เรี they're ยบ the ร้อยครับ backcourt. Jonas Jerebko out there with DJ, and it's Whiteside in at the center position. And Iguodala. I want to see more of that from him. I mean, he's been passing up on his shot more than usual. ผมว่ามันหายไป even คน though หนึ่ง he's นะเนี่ย hitting the ones that he takes. Kevin Just Durant keeping ไปไหน his วะ head up on his swivel all the time. นี่ดูแลนไปอยู่ทีมอะไร Miami วะ leading เนี่ย by 11. Outside Dragic. He feeds it to Banks. And DJ throws it down hard. And this sort of ทำไมถึงคิดว่าจะกันเขาอยู่ล่ะ awesome ฮะ dunk is one of the reasons this team is in charge of this game. Well, there's a swagger out there. You can see it on the court that they possess and are not afraid to show it either. They set the pick. Here's Green. And it's Hassan Whiteside with the rebound. ไว้สายนี้ Whiteside's got 6 rebounds now in the game. +8 in the rebound differential. One more reason why they're in control. Iguodala with the steal. เดี๋ยวอื้อหือทีตอนมันสติลนี่ง่ายนะพอเราจะสติลคืนนี้ Right Yeah, around a keep minute high. and a half played here in the third quarter. Livingston kicks to Thompson. McGee a screen.
Yep, it goes in, and the Miami lead is cut down now to just 11 on the basket from Thompson. There is no defense for Thompson sometimes. His release is so เข้าไป high. ด้านข้างแล้วก็กระโดดโอ้โห When I look back at the career of Klay Thompson, you can't help but notice how much he's improved. Every season, Steve, he comes back with a new tool to score on offense and always has been strong, but even getting better on defense. You know, you love the greats that can score at all three levels. He had the mid-range and obviously the three-ball. But he is scoring now in the paint off the drive because of his improved ball handling, and he posts up extremely well for a guard. I love ทำไมไว้ซ้ายต้องมาอยู่ฝั่งเราวะเดี๋ยว Now, เขาไม่ได้ DJ, after the missed three from Iguodala, Banks passes to Dragic. ลงไหมอ่ะ And the ไม่ล initial งนะ rules แต่ for ว่า the NBA ได้ included 6 personal they fouls foul. as the magic number before you're done for the game. It's been this way since, who can remember? But do you think so? โอ้โหโดนเปลี่ยนออกเป็น2 นาที Well, Heat leading by 18. Okay, well, let's go down to David Aldridge for a report from the sideline. Well, guys, Miami's Eric Spoelstra is known for his focus and his devotion to work. How does he stay centered? Yoga. He said, I like it because you have to keep your eyes on your own อีก mat. 6 วิ If you're not focused on the spot in front of you, Shoot. you'll fall over. And Kevin, that mindfulness Richardson. translates across the board. Mindfulness. That's an interesting way to look at things, DA. Spo is a great communicator. Knows how to certainly get through to his team. Livingston kicks to Jones. Here's the screen. Out to Miller. Lets it go Miller. from deep. It's Oh. good from long range. Miller's got 6 points. 3 แต้มอีกแล้วฮะ Percentage has taken a big leap here in this second half. Walters dishes to Winslow. Richardson kicks to กด Banks. เรียกบอลด้วยไม่ได้กดส่ง เข้าไป 1:05 left to play in the third. And DJ throws it มัน down. ดูขัดๆยังไงไม่รู้ Aggressive move by DJ. Once he sees the opening, you know he's in. Warriors trail by 19. เฮ้ย Pass to McCaw. He dishes it to Miller from downtown. And Winslow pulls it down. The edge on the glass is the difference. It's allowed them to build this lead. Outside Banks. Lets it go from 11. That one. ไม่ลงโอ้ Golden State's gotten the three-pointer to fall to the tune of 50% here in the third จ quarter. ริง They've ๆถ้าเป็น made 3 ภาค of ที่แล้วเนี่ย 6. ชูตระยะขนาดนี้นี่ Screen by เปอร์เซ็นต์ Jones. ลงสูงมากนะครับภาคนี้ไม่ So the whistle blows on the shot and 2 free throws for the contact right there. That one's on Johnson. Livingston is a very reliable free throw shooter, coming in with a career average of almost 80%. And some changes here for the Warriors. JaVale McGee comes in for Jones. And it's Iguodala in for Darius Miller. Then for the Heat, Whiteside's checked in for Johnson. Jerebko comes in for Winslow. And Dion Waiters subbed in for Josh Richardson. สตีฟเคอร์รี่ก็ And Walters kicks to สเต็ป DJ. ก็เท่านั้นแหละฮะไม่มีสเต็ปนี่ก็เหมือนไม่มีอะไรเลยนะฮะ And the สำหรับ foul called on Ow. DJ. That's foul number 2 for ช้า him. ฟาวซะงั้น Oh, great defense there. Anticipated the play and got there first. There's 10 seconds left in the third เทิร์ quarter. นโอเวอร์ไป3 รอบแล้วเว้ย It's Rob made me Thompson foul off the me, Rob did. drive. And here's Iguodala Iguodala. outside. That one doesn't go. ดี And นะครับ so เรารี it's บาวด์ทัน Miami with an ไม่งั้นเมื่อ 18-point กี้ lead ซ้ำ as the quarter comes to a close. What a ซ้ำได้ night they've แน่ๆ had เมื่อ in กี้ terms of their shooting. Everything dropping in for สวย them. ครับ And don't go away. We'll be right back. And a moment ago, inside the huddle with head coach Steve Kerr. Move it to the next Steve guy. Kerr. Drive and kick. And we're getting underway here in the fourth quarter. The scoreboard tells the story in this matchup, but we'll see how much things change up here. Thompson at the 2 with Iguodala playing the 3. JaVale McGee is out there with Bell, and it's Livingston in at the 5. So that's the group out there for Golden State.
This is when DJ's at his best, when he's playing with an aggressive mindset. And we see the game of basketball gaining popularity, Steve, around the globe. Do you see a difference in the number of international players in the league now? ไม่มีเควินดูแลนกับ versus say when you ส came ตี to เฟ the น league? เคอร์รี่นี่ก็ Kevin, ไม่มี back then ค่า I เลย saw นะ it เนี่ย was probably 90-10, สำหรับวอลเลย์ 90% of guys from United States and then 10% international. That number right now is starting to grow. It is getting closer and closer to 50-50. And the reason why, scouts now, with the technology, you can find a guy all over this globe. And guys are coming over here taking the game serious. I think it's going to come down to wherever you're from. If you're fundamentally sound, you have a chance to make it in the NBA. And you know, Steve, a credit to current NBA and college coaches for making these summertime pilgrimages overseas to teach the kids in Yugoslavia and Serbia and all over the globe about the game of basketball. I think that has also sped up the development, and that's, again, a reflection of the international player coming to the NBA. You're totally right. The global games and guys got to get a chance to see. I think it really started with the Dream Team, the original Dream Team. Everybody international are loving this game, and I think the players who listen and go out and work on their game, they have a better chance. Well, they've been เจเลโก้เข้าไป good on the glass ส่งออกมา today, and there is a glaring ชุด3 แต้มไม่ลงครับ two teams in that area. The Warriors shooting around 41% on the night. แต้มห่างไป The drive by Thompson. Chalk up 2 there. After putting up zeros in the first half, he is making up for it big time now. The Heat leading by 20. Outside Banks. โอ้โหโดน DJ throws it ปล่อย down. วิ่งทะลุเข้าไปได้ไง Late วะ defensive rotation. You must keep an eye on DJ at all times. Timeout called the Warriors. โอ้ยทำเอา Well, ที the นี่ league กู has นึกว่า long had a rookie orientation program. People rave Foul, about it. It isn't it? continues to develop and evolve. More recently, Steve, they've created a program for players transitioning to retirement. This is an outstanding idea. What's important with that in your eyes? I'm glad you brought that up, Kevin. I think the rookie orientation When you should get start them, even earlier. I think it should yes, start at it, the yeah. college level. Not saying เวลา that ไม่พอ everybody's นะ going ฮะ to make it to the NBA, but it helps ต้อง you what เล่ they น give เวลา you เต็ม just in the จะ game มี of เวลา life. พอที่จะ And then ทำ transition to retirement. I think it 70 should be the first day you sign that NBA contract, the transition should start because it could end with an injury. And โดนบล็อก obviously, we know even if you play a ใคร lengthy บล็อกวะ career, อ้าว 10 เรา to ได้ 12 นะ years เราเป็น is คน over. บล็อก Like if you were going to talk to a Oh, young hey. player, and if the player so said, wait, Steve, give me one thing that I need to remember Hey. as I go through my career and then it ends. What's the one thing, piece of advice you would feed to a young โอ้โห player ลงไหม about what's ลง going to be at the end of this journey? Well, I think first สา of ม all, แต้ม it's a ล couple งแล้ว things, Kevin, and I have to เริ่มมา answer แล้ว first, ของ you gotta เริ่ม keep มา your แล้ว value system. Second, financially, you got to understand is make it simple as possible. You're not going to be able to live on the same type of salary for the rest of your life. So if you have a contract, say $20 million, in a simple way, divide that up for like 50 years because that's how much you're going to need to be able to live off of. Whiteside, a screen on Iguodala. เอ้ย Banks โอ้ with โห the ball. And อยู่ it's เยอะ Iguodala เกิน picking him up. อ้าวเจอเลโก้ And he uses รี the บาว glass on the ไม่ way. ใช่เลย์อัพ Fine to เบลอครับ extend เบลอ your ช่วงนี้ defense เบลอมาก to try and create turnovers, but guys have to help each other. That's been a problem for them all Iguodala game. ส่งให้ Teamwork เบล is something you just can't turn on and off. โดนบล็อกค They รับเบล swipe it. เฮ้ยส่งมาโอ้โห Unloads from 13. And the presence of Whiteside in the Whiteside, paint really unreal. He is a dominant Second figure down chance. low. Great work to grab that second chance opportunity. Livingston kicks to Iguodala. นำอยู่ 29 แต้มนะครับตอนนี้ต่อมามี And we're about 3.5 minutes into the fourth quarter. Here's Thompson. And again, it's the Warriors missing. His lack of consistency with his shot tonight has held them back. It's Banks with the try. ลงด้วย Uses the glass to finish the layup. DJ's got วันแมน 44. ฟาสต์เบรกเลยแหละ And not hard to see why they are giving up points on this run. Just too many good looks from in close. ฮะ Will it go? เลวิงตันชุด And it's ไม่ off ล the ง back rim. No good. Yeah, it just seems whatever they do, nothing's working right now to stop the bleeding. It takes an effort on both ends of the ไม่ floor. ลงแน่ And you have to find โอ้ the ย right matchups to exploit. The Warriors shooting just 39% from the field, struggling to find that จ net. ริงๆมันควรจะลงครับ Thompson Stop against five. Waiters. ฮะเมื่อกี้ And it's Thompson again missing. Very dangerous เมื่อ to กี้ leave บังเรา a guy มิส like เลย that นะเมื่อกี้ open. Lucky break there for the D.
ต้องมาอะไรทางเดียวกันวะเนี่ย Outside Banks. And DJ throws it down. I mean, he is tearing the defense apart. ชุด3 แต้มสำหรับเราไม่ค่อยเวิร์คครับ Their A game on that side เล่น of the ถ ball. นัดเล่นวงในมากกว่าส่วนตัวผมนะภาคนี้ And I don't care what anybody tells you. You can't keep the status quo. If it ain't working, you got to make some changes. And Thompson ทอมสัน kicks ส่งให้ to เบล Bell. เบล That's in ลง coming off the assist from ขึ้นเล Thompson. ยอัพลงนะฮะ Thompson's got 3 assists tonight. A good screen made all the difference. It led เอา to อยู่ an open 31 look. แต้มเอาอะไรมาก Launches a 3. โอ้โหไม่ลงอีกแล้ว Klay มันไม่ Thompson ถึงอ่ะ grabs the miss. DJ's got ปล่อยช้าไป 1 หน่อย 3-pointer tonight in 4 อิ tries. กุดาล่า No problem knocking that one อิกุดา down. ล่าบอกนี่ต้องชุดอย่าง 10 กู points นี่ for Iguodala. Andre getting the offensive juices flowing. Just a confident player who likes taking those type of shots. Here's DJ. ลงไหมล่ะ Trying to ไม่ answer ลง back, but that 3 is off the อะไร mark. วะไม่ลงอีกแล้ว Now here's Livingston, guarded closely. ลิวิงตัน No ไม่ good ลง that นะฮะ time. Rockets with some nice D. เดี๋ยวได้อีก They've 1 นา got ที more ครึ่ง than 58% of their attempts to go down for them in the fourth quarter. They're 7 of 12. And as we head to the final buzzer here, a จะหยุดทำไมเนี่ยเรา blowout. เฮ้ยทำไมไม่ส่งให้ไว้ซ้ายวะไม่เห็นนะ This เมื่อ will กี้ go in the record books as a gaudy win for the Heat. As Song one-sided hay as Jerebko. it gets today, you know, there were some Dragic dominant song ma. moments in about every facet of this game for that เวลา team. หมดพอ Yeah, I ดี mean, Kevin, it's hard to think Shot clock หมด what didn't go right for them. โอ้โห Game planning by ไม่ the coaches. ทอมสัน3 แต้มลงไปอีกแล้วครับ Everything was แล้วครับมาดูนะครับ1 นาที And ที่ so เหลือ now on the year, they'll have 35 wins โอริเออ to ร์จะ their credit. สามารถ And so they win their ตี first แต้ม game ขึ้นมา against ทัน this ได้หรือเปล่า squad. It's a 2-game season series, and they'll be going for the sweep the next time they face off. And you เรา know, นี่ก็ looking ชิว back นะ at ฮะ all the เรานี่ชิว contributions มาก tonight, ตอน it นี้ was a โอ้ really phenomenal all-around game for DJ. What What's I that, like sharp that he shooter, came shoot ready 3 แต้ม to อยู่นะ compete เว้ย in this game, but he did it under control. Tremendous อะไรยาก poise. อะไรขนาดนั้น Never seemed to be in a hurry. Just played the game the ไม่ลงหรอก right เว้ way. ย Tremendous effort. I mean, this guy has already cracked double digits on the backboard. He อื้อ is หื just อ hitting the เรียบร้อย backboard ลูก every นี้ chance ลง he แน่นอน gets. He 3 is แต้มนะครับ feasting for rebounds out there. And in as hostile an environment as you're going to see, they found ways to step up time and time again. You Kita know, top playing but away may don't. from home, it's easy to get out of sync. Thompson, Instead, they focused shoot. and Oh. dominated. Thompson with the bucket. That's also part of Thompson's game, the mid-range jump shot. You can't give him space from there. DJ with it. Baseline jumper. No ไม่ good. ลงอ้าวหมดเวลาพอดี แล้วก็ค้างอยู่อย่างนี้เนี่ยนะไว้ใส่ เป็นอีกแล้ว โอ้โห คลิปที่แล้วนี่ก็เป็นนะ And so Miami takes this one by a big margin. To come into an opponent's building and dominate the way they did tonight says, I think, Greg, an awful lot about this team. I guess they don't need home cooking. ลิมิตแรงยังไม่ได้ โอ้ย โอเค ไม่นะ สัมภาษณ์กูอีกแล้วใช่ไหม นั่นไง DJ, great game. The guys back in the studio want to do an interview with you. มันจะอินเทอร์วิวอะไรนักหนาวะ ต้องทุกแมตช์เลยเหรอ เล่นดีทุกแมตช์ก็ต้องสัมภาษณ์ทุกแมตช์นะครับ Sports post-game show. Shaquille O'Neal to my right, Kenny the Jet Smith on my left, right here in the middle, I'm Ernie Johnson. What's up? Kenny the Jet here. That might have... And folks, that's it for us. สคริปต์อย่างเดียวครับ ถ้าเดินก็มากนะครับ ดีเจ อ้าว มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย จดหมายให้ไปรับเงินแน่ๆ
ดูดูดูเธอทำทำไมถึงทำกับฉันได้โอ้โหคนเยอะว้าไอคนนั้นมัน90แล้วแน่ๆโอ้โหยินดีด้วยฮะยินดีด้วยเขาชื่ออะไรอ่ะ Amazing Wong โอ้โหยินดีด้วยครับยินดีด้วยโอ้โหโอเวอร์ลอ90นะฮะโอเวอร์ลอ90เดี๋ยวผมจะต้องโอเวอร์ลอ90บ้างนะครับแต่อันดับแรกอัพก่อนดีกว่าอ้าวกูอัพหมดแล้ววันนี้อ๋ออะไรอัพอะไรดีอัพ5อันนี้3,100เลยเว้ยอันนี้กระโดดสูงนะฮะ vertical รีบาวดีกว่ารีบาว2,700ไม่พอOpen Shot 2,700ไม่พออีกแล้วนะฮะ2,700อีกแล้วไม่พอ2,200อันนี้ดังก็จะเป็น84นะครับถ้าอันนี้ล่ะเดี๋ยวอันนี้1,800 3,800ไม่พอนะเต็มที่92โอเคงั้นมันจะคุ้มไหมวะเดี๋ยวหรือเราจะสเติมไม่ได้ดิสเตมิน่าโอ้โหเวอร์ละได้แค่1นะฮะถ้า2นี่มัน 3,000 เลยตังค์เราไม่พอสเต็งก็ไม่ได้นะครับได้แค่อันเดียวสรุปคืออันนี้สปีดไม่ได้สรุปคือเรายังไม่อัพแล้วกันนะครับโอเคครับผมแล้วสำหรับคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ยังต่ออยู่เราไม่ได้เงินเหรอเนี่ย You are on way to talk the warrior with 49โถแค่ส่งข้อความมายินดีกูนึกว่าเงินเข้าซะอีกโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเราก็จะมาเจอทีมอะไรนะฮะแล้วก็ค่อยไปดูในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ